So, excited ako matry ang ato ang Black Opium. Ayan. From Yves Saint Laurent. Ayan, 30 ml. Dugay-dugay na ako ni siyang gipalit. Pero, karon pa ko naka-chance og open ani. So, let's try it together. So, ang pag-research na ko ani nga perfume before ko ni palit. Kabalo ko ang top notes ani niya is black coffee and with kaninaong orange blossom, and then ang yang middle is kaning jasmine, and also base niya is vanilla, cedarwood, and cashmere wood. So let's see. And daghang nag-recommend ako ani kay nice jud ko no. So let's try. 30 ml ra akong gipalit muna kay not so sure because I'm not a big fan of coffee smell. So let's try. I like more sweet and mild scent. Ayan. That's why I always love Dior na Poison. Ayan. Nako diri. Dior na Poison. Ayan. Ito yung sinasabi ko na it's my favorite. Ayan. So this one we're gonna try. This Black Opium. And let's see. So packaging. Nice. And let's try. Ooh. Ooh. Smell like wine. Like, have you guys like the Moscato? Wait. Yes, smell like wine. Wait. Smells so good. It's not really strong. It's true. It's like sweet and oh my goodness. Like the floral is in there, in the orange scent. Pero dili kay siya ang iyang pagka kanang orange nga dili kaayo. Pero wait, let's see. Atong para I heard this is long lasting, but oh my goodness, this is nice. It's very it's not that seductive. Dili para sa ako para lang pud sa ako lain biya pud ta og dili siya head turner for me sa iyang scent. Ang ako ang head turner nga scent para sa ako lang ha. Ang top 1 is the Poison, and then ang top 2 nga head turner nako proven na nako ni kay daghang mga tanaog kani akong gamit. Ayan, si Good Girl Carolina Herrera. Pero this one daghang naganahan ani, pero for me yes, grab ma-scent yun mo ang coffee. Yes, kung coffee lover ka, you will like this. Kay it smells good. It smells good. Honestly, it smells good. Pero lang siya kanang dili siya ganun ka sweet. Dili siya ingana ka sweet. Yes, like it. Pero like oil jud siya oh. Kita niyo? Like this is like oil base. Yes, coffee ang iyahang nangibabaw iyang coffee scent. Yun lang. Para sa ako, if mahilig ka sa coffee and dili siya ganun ka sweet, you can go for this. Pero kung mahilig ka sa sweet, try to get the Poison by Dior kasi sobrang good talaga para sa ako. So, yun lang. Bye!